Pesalome ya 119. Kgalaletso ya lefoko la Modimo. Go se go bona ba ditsela tsa bona di itekanetseng, ba ba tsamayang ka fa molaong wa Morena. Go se go ba ba tlhokomelang ditshupo tsa gagwe, ba ba mmatlang ka pelo yotlhe. Bona ba ba sa direng tshiamololo, mme ba tsamaya mo ditseleng tsa gagwe. Ditaolo tsa gago o di ntshitse gore di tlhokomelwe ruri. Ekete ditsela tsa me di ka bo di tlhomame go tlhokomela melao ya gago. Fo nkabo ke sa tlhajwe ke ditlhong, fa nkabo ke tlhokomela ditaelo tsa gago tsotlhe. Ke tla go leboga ka boammaaruri jwa pelo fa ke ithuta dithulaganyo tse di siameng tsa gago. Melao ya gago ke tla e ela tlhoko. A o ko o seka wa ntlogelela ruri. Lekau le ka boloka bophepa jwa tsela ya lone jang, ka go e lebanya le lefoko la gago. Ke go batla ka pelo yotlhe. Sentese ka fapoga ditaelo tsa gago. Ke bolokile lefoko la gago mo pelong ya me gore ke seka ka go leofela. A go bakwe wena Morena. Nthuta melao ya gago. Ditao tsotlhe tsa molomo wa gago ke di boletse ka molomo. Ke itumelela tsela ya ditshupo tsa gago bogolo go mefuta-futa ya dikhumo. Ke tla akanya ditaolo tsa gago ke ele ditselana tsa gago tlhoko. Ke tla natefelwa ke melao ya gago. Ga nkitla ke lebala lefoko la gago. Ntirele molemo ke le motlhanka wa gago gore ke phele. Ke tle ke boloke lefoko la gago. Mpudulola matlho gore ke itse go bona dikgagamatso mo molaong wa gago. Ke moyeng mo lefatsheng, o seka wa mphitlhela ditaelo tsa gago. Mowa wa me o nyoretswe ditao tsa gago ka gale. O bopetse baikgogomosi ba ba hutsitsweng ba ba fapogang ditaelo tsa gago. Pitikolola kgobo le nyatsego mo go nna, gonne ke tshegeditse ditshupo tsa gago. Le fa dikgosi di nnetse go ntogela maano, motlhanka wa gago wena o akanya melao ya gago. Ditshupo tsa gago di monate mo go nna. Di a nkgakolola. Mowa wa me o kgomaretse lorole. A o ko o mphidise ka fa lefokong la gago. Ke boletse ditsela tsa me, mme wa nkutlwa. A o ko o nthute melao ya gago. Ntlhaloganyetse tsela ya ditaolo tsa gago, mme ke tla akanya dikgagamatso tsa gago. Mowa wa me o ntsha dikeledi ka ntlha ya bohutsana. Nna molola ka fa lefokong la gago. Tsela ya maaka e beele kgakala le nna. O ntlhogonolofatse ka molao wa gago. Tsela ya boammaaruri ke yona ke itlhophetseng. Ka baya ditao tsa gago fa pele ga me. Ke ngaparetse ditshupo tsa gago. Morena, a ke se tlhajwe ke ditlhong. Ke taboga mo tseleng ya ditaelo tsa gago, gonne o oketsa pelo ya me. Morena, nthute tsela ya melao ya gago, mme ke tla e tseela ruri go ya bokhutlhong. Nnaya tlhaloganyo, ke tle ke boloke molao wa gago. Ke o tlhokomele ka pelo yotlhe. Ntsamaise mo tseleng ya ditaelo tsa gago, gonne ya nkgatla. Sekegela pelo ya me kwa ditshupong tsa gago,
mme e seng kwa boikhumisong. Faposa matlho a me gore a seka a leba tsa boithamako. O mphidise mo ditseleng tsa gago. Dirafaletsa motlhanka wa gago tsholofetso ya gago e lebanyeng ba ba go boifang. Tlosa mo go nna kgobo e ke e tshabang, gonne dikatlholo tsa gago di siame. Ruri ke tlhologeletswe ditaolo tsa gago. Mphidise ka tshiamo ya gago. A mapelotlhomogi ya gago a ntirafalele Morena, e bong pholoso ya gago ka fa lefokong la gago, gore ke tle ke fetole ene yo nkgobang, gonne ke ikanya lefoko la gago, mme lefoko la nnete o seka wa le tlosetsa ruri mo molomong wa me, gonne ke lebeletse dikatlholo tsa gago. Foo ke tla nna ke tlhokomela molao wa gago ka gale le ka bosakhutlhing. Ke rata go sepela fa go atlhameng, gonne ke batla ditaolo tsa gago. Ke tla bua ka ga ditshupo tsa gago fa pele ga dikgosi, ke sa tlhajwe ke ditlhong. Ke natefelwa ke ditaelo tsa gago tse ke di ratang. Ke tla tsholeletsa mabogo kwa ditaelong tsa gago tse ke di ratang. Ke akanya melao ya gago. Gopola lefoko leo le buileng le motlhanka wa gago, wa re ke se le lebale. Ke yona kgomotso ya me mo pogisegong ya me, fa tsholofetso ya gago e mphidisa. Baikgogomosi ba ntshotile thata, mme ga ke aka ka fapoga molao wa gago. Ke ne ka gakologelwa dikatlholo tsa gago tsa bogologolo Morena, ka ikgomotsa. Ke ne ka tuka bogale ka ntlha ya baikepi ba ba tlogelang molao wa gago. Melao ya gago e mphetogetse difela mo ntlong ya me ya boeng. Ke lala ke gakologelwa leina la gago Morena, ke tlhokomela molao wa gago. Ga nna kabelo ya me, ka ke tlhokometse ditaolo tsa gago. Morena ke kabelo ya me. Ke rile ke tla tlhokomela mafoko a gago. Ke ne ke lelela sefatlhegong sa gago ka pelo yotlhe. Ntlhomogele pelo ka fa tsholofetsong ya gago. Ke akantse metsamao ya me, ka busetsa dinao tsa me kwa ditshupong tsa gago. Ka itlhaganela, ka seka ka diega go tlhokomela ditaelo tsa gago. Megala ya baikepi e ntharile, mme ga ke aka ka lebala molao wa gago. Ke tsoga gare ga bosigo go go galaletsa ka ntlha ya dikatlholo tse di siameng tsa gago. Ke monkane wa botlhe ba ba go boifang, le wa bona ba ba tlhokomelang ditaolo tsa gago. Morena, lefatshe le tletse bopelonomi jwa gago, nthute melao ya gago. Morena, o diretse motlhanka wa gago molemo ka fa lefokong la gago, nthute bopelotheri le kutlwisiso le kitso. Gonne ke dumela ditaelo tsa gago, e rile ke ise ke kokobediwe ka timela, mme jaanong ke tlhokometse polelo ya gago. O molemo, o bile o dira molemo. Nthute melao ya gago. Baikgogomosi ba mpharile ka maaka, mme nna ke tlhokomela ditaolo tsa gago ka pelo yotlhe. Dipelo tsa bona di nonne, ga di utlwe sepe, mme nna ke kgatlhwa ke molao wa gago. Go ne go le molemo mo go nna go kokobediwa, gore ke ithute melao ya gago. Molao wa molomo wa gago mo go nna o gaisa dikete tsa gouta le selefera.
Diatla tsa gago di mpopile tsa mpaakanya. Ntlhalefise gore ke ithute ditaelo tsa gago. Ba ba go boifang ba mpona, ba itumela. Ka ke lebeletse lefoko la gago. Morena ke a itse, fa dikatlholo tsa gago di siame, mme o nkwatlhaile ka boikanyo. Tsweetswee, a bopelontle jwa gago bo nkgomotse ka fa o solofeditseng motlhanka wa gago ka teng. A mautlwelo botlhoko wa gago wa mpharafare gore ke phele, gonne molao wa gago ke boitumelo jwa me. A baikgogomosi ba tlhajwe ke ditlhong, ka ba ntshiamololetse ba sena lebaka. Mme nna ke tla akanya ditaolo tsa gago. A bona ba ba go boifang ba boele kwa go nna. Le bona ba ba itseng ditshupo tsa gago. A pelo ya me e nne mo melaong ya gago e itekanetse, gore ke seka ka tlhajwa ke ditlhong. Mowa wa me o nyoretswe pholoso ya gago. Ke lebeletse lefoko la gago. Matlho a me a tlhoafaletse polelo ya gago a re, o tla nkgomotsa leng? Gonne le fa ke ntse jaaka le kuka mo mosing, ga ke aka ka lebala melao ya gago. Malatsi a motlhanka wa gago a kae? Ba ba ntlhomereng o tla ba tlhola leng? Baikgantshi ba nkepetse mamena, ba ba seng ka fa molaong wa gago. Ditaelo tsotlhe tsa gago di boammaaruri. Ba mpogisa ka bomo. Nthuse. Ba batlile go nnyeletsa mo lefatsheng, mme nna ga ke aka ka tlogela ditaolo tsa gago. A o ko o mphidise ka fa bopelonoming jwa gago, gore ke tlhokomele tshupo ya molomo wa gago. Morena, lefoko la gago le eme ka tlhomamo mo legodimong ka bosakhutlhing. Boikanyego jwa gago ke jwa losika longwe le longwe. O tlhomamisitse lefatshe, mme le ntse le eme. Le kajeno di santse di eme ka fa dithulaganyong tsa gago, gonne dilo tsotlhe di a go direla. Fa molao wa gago e ka bo e ne se boitumelo jwa me, foo nka bo ke latlhegile mo tlhorisegong ya me. Ga nkitla ke lebala ditaolo tsa gago ka gope, gonne o mphidisitse ka tsona. Ke wa gago, nthuse, gonne ke batla ditaolo tsa gago. Baikepi ba ntaletse go nnyeletsa. Ditshupo tsa gago ke a di tlhokomela. Ke bone bokhutlo jwa tsotlhe tse di itekanetseng. Mme taelo ya gago ga ena mafelelo. Molao wa gago ke o rata thata jang. Ke o akanya letsatsi lotlhe. Taelo ya gago e ntlhalefisa go gaisa ba me, gonne ke ya me ka bosakhutlhing. Ke tlhalefile go gaisa baruti ba me botlhe, gonne ditshupo tsa gago ke tsona tse ke di akanyang. Ke phala bagolo ka tlhaloganyo, gonne ke tlhokometse ditaolo tsa gago. Ke thibile dinao tsa me mo tseleng nngwe le nngwe e bosula, gore ke tlhokomele lefoko la gago. Ga ke aka ka fapoga ditao tsa gago, gonne o nthutile. Ditsholofetso tsa gago di monate jang mo magalapeng a me. Di botshe go gaisa mafura a dinotshe mo molomong wa me. Ke bona tlhaloganyo ka ditaolo tsa gago. Ke ka ntlha ya moo ke tlhoileng tsela nngwe le nngwe ya maaka. Lefoko la gago ke lo bone lwa dinao tsa me,
le lesedi la tsela ya me. Ke ikanne ka ba ka dirafatsa go tlhokomela dithulaganyo tse di siameng tsa gago. Ke o begile thata. Morena mphidise ka fa lefokong la gago. Morena, a o ko natefelwe ke tse molomo wa me o di go ntshetsang ka bopelotshweu, mme o nthute tse di ntshwanetseng. Bophelo jwa me bo mo dipharagobeng ka gale. Mme molao wa gago ona ga ke ka o lebala. Baikepi ba nthaisitse ka serai, mme ga ke ka fapoga ditaolo tsa gago. Ditshupo tsa gago ke boswa jwa me ka bosakhutlhing, gonne tsona ke boitumelo jwa pelo ya me. Pelo ya me e palelela mo go diriseng melao ya gago ka gale go ya bosakhutlhing. Ba ba pelopedi ke ba tlhoile, mme molao wa gago ona ke a o rata. O tshireletso ya me le thebe ya me. Ke lebeletse lefoko la gago. Tlogang fa go nna ba sulafatsi ke lona, gore ke tlhokomele ditaelo tsa Modimo wa me. Ntshegetsa ka fa tsholofetsong ya gago gore ke phele. Se ntlhabise ditlhong ka ntlha ya tsholofelo ya me. Ntshegetsa gore ke phologe, mme ke tla itumelela melao ya gago ka gale. Botlhe ba ba fapogang melao ya gago o a ba latlha, gonne tsietso ya bona ke maaka fela. Baikepi botlhe ba lefatshe o ba kokola jaaka manyela. Ke ka moo ke ratang ditshupo tsa gago. Mmele wa me o roromisiwa ke go tshaba. Ke boifa dikatlholo tsa gago. Ke dirile ka molao le tshiamo. O seka wa ntlogelela bapatiki ba me. Emela motlhanka wa gago gore a phele sentle. A ba matepe ba senkgatelele. Matlho a me a eleditse pholoso ya gago le tsholofetso e siameng ya gago. Direla motlhanka wa gago ka fa bopelonoming jwa gago. O nthute melao ya gago. Ke motlhanka wa gago. Ntlhalefise gore ke lemoge ditshupo tsa gago. Ke nako ya morena ya go itshupa ka tiro. Ba robagantse molao wa gago. Ke ka ntlha ya moo ke ratang ditaelo tsa gago go feta gouta le gouta e sa pekwang. Ke ka ntlha ya moo ke kayang ditaolo tsotlhe tsa gago tshiamo, mme ke tlhoile tsela nngwe le nngwe ya maaka. Ditshupo tsa gago di a gakgamatsa. Ke ka ntlha ya moo fa mowa wa me o di boloka. Tlhaloso ya mafoko a gago e a sedimosa. E tlhalefisa ba ba senang kitso. Ke kopolola molomo. Ke kgalegile, gonne ke tlhologeletswe ditaelo tsa gago. Re tologela kwa go nna. O ntlhomogele pelo jaaka go tshwanetse ba ba rata leina la gago. Tiisa dikgato tsa me. Ke tle ke sepele ka fa lefokong la gago. Mme ya ke se laolwe ke boikepo bope. Nkgolole mo patikong ya batho. Ke tle ke ele ditaolo tsa gago tlhoko. Phatsimisetsa motlhanka wa gago sefatlhego sa gago. O nthute melao ya gago. Matlho a me a ela dinokana tsa metsi. Ka ba sa dirise molao wa gago. O tshiamo morena le dikatlholo tsa gago ke tsa nnete. O laetse ditshupo tsa gago ka tshiamo le ka boikanyego jo bogolo. Ke jelwe ke tlhoafalo ya me ka baganetsi ba me ba lebetse mafoko a gago. Lefoko la gago le itshekile thata.
mme motlhanka wa gago wa lerata. Ke monnye, ke bile ke a nyatsega, mme ditaolo tsa gago ga ke di lebale. Tshiamo ya gago ke tshiamo e e sa khutleng, molao wa gago ke boammaruri. Tlalelo le pitlaganyo di nkwetse, mme ditaelo tsa gago di njesa monate. Ditshupo tsa gago ke tsa tshiamo ka bosakhutleng. Ntlhalefise gore ke phele. Ke rapetse ka pelo yotlhe kare, nkutlwe Morena. Ke tla tlhokomela melao ya gago. Ke goetse go wena kare, nthusa mme ke tla ela ditshupo tsa gago tlhoko. Ke rakile mahube a moso, ka goela thuso. Ke lebeletse mafoko a gago, matlho a me a rakile nako ya ditiso tsa bosigo gore ke akanye polelo ya gago. Utlwa lentswe la me ka fa bopelonoming jwa gago. Morena mphidise ka fa tshiamisong ya gago. Ba ba ntlhomereng ka bolotsana ba atametse, bona ba ba kgakala le molao wa gago. Wena Morena o gaufi. Ditaelo tsa gago tsotlhe ke tsa boammaruri. Ga ke bolo go itse ka ditshupo tsa gago gore o di tlhomamiseditse go ya bosakhutleng. Le ba tlhorisego ya me o nthuse, gonne ga ke lebale molao wa gago. Nkemele mo tshekong ya me o nkgolole. O mphidise ka fa tsholofetsong ya gago. Pholoso e kgakala le baikepi, gonne ga ba batle melao ya gago. Morena, mautlwelo botlhoko a gago a magolo. Mphidise ka fa ditshiamisong tsa gago. Ba ba ntlhomereng le baganetsi ba me ba bantsi. Le fa go ntse jalo, ga ke fapoge ditshupo tsa gago. Ya re fa ke bona ba ba sa ikanyegeng ba ntene ka ba sa tlhokomele polelo ya gago. Bona, ke rata ditaolo tsa gago. Morena, o mphidise ka fa bopelonoming jwa gago. Kakaretso ya lefoko la gago ke boammaruri. Dithulaganyo tsotlhe tse di siameng tsa gago ke tse di sa khutleng. Babusi ba ntlhomere ka bomo, mme pelo ya me e boifa mafoko a gago fela. Ke tumelela polelo ya gago jaaka mongwe yo o bonang thopo e kgolo. Maaka ke a tlhoile, ke a sisimoga, mme molao wa gago ke a o rata. Ke go baka ga supa ka letsatsi ka ntlha ya ditshiamiso tse di siameng tsa gago. Ba ba ratang molao wa gago ba na le kagiso e kgolo. Ga bana se se ba kgopisang. Ke solofetse pholoso ya gago Morena. Ke dirile ka fa ditaelong tsa gago. Mowa wa me o tlhokometse ditshupo tsa gago, mme ke di rata thata. Ke tlhokometse ditaolo tsa gago le ditshupo tsa gago, gonne ditsela tsa me tsotlhe di fa pele ga gago. Morena, a selelo sa me se atamele fa pele ga gago. Ntlhalefise ka fa lefokong la gago. A mekokotlelo ya me e fitlhe fa pele ga gago. Mpholose ka fa polelong ya gago. Molomo wa me o tla opela ka ga lefoko la gago, gonne ditaelo tsa gago tsotlhe di siame. Loleme lwa me lo tla opela ka ga lefoko la gago, gonne ditaelo tsa gago tsotlhe di siame. A letsogo la gago le nthuse, gonne
ke itlhaoletse ditaolo tsa gago. Morena, ke tlhologeletswe pholoso ya gago. Molao wa gago o njesa monate. A mowa wa me o phele gore o go bake, mme a ditshiamiso tsa gago di nthuse. Ke latlhegile jaaka nku e e timetseng. A o ko o batle motlhanka wa gago, gonne ditaelo tsa gago ga ke di lebale.